Анне, ҫемье ӑшшине упракан, ҫак тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫланакансем сахал мар. Вӗсенчен пӗри Етӗрне районӗнчи Нина Кириллова ӗнер вӑл Раҫҫейри пин-пин анне пекех ачисемпе мӑнукӗсенчен саламсем йышӑнчӗ. Мӑшӑрӗпе 50 ҫул ытла ҫумма-ҫумӑн пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Виҫӗ ача ҫитӗнтернӗ. Паян сакӑр мӑнукӗпе вӗсен вунӑ ачине ҫитӗнтерме пулӑшаҫҫӗ. Нина Поликарповнӑпа Алексей Алексеевич пӗр ялта ҫитӗннӗ. Салтакран таврӑннӑ каччӑ хӑй юратӑвӗ пирки килӗштернӗ хӗрне пӗлтерет. Тепӗр ҫур ҫултан вара ялта туй кӗрлет, ҫӗнӗ ҫемье ҫуралать. Лаппи ҫинче ҫӗклесе ҫӳрептерет. Ҫавӑн пекех пулчӗ вара? Ну, выртмалли пулса та ҫавӑ. Выртмаллисӗр пулмасть ӗнтӗ. Ара, пурнӑҫра. Пурнӑҫра ҫапла выртмалли нумай тупнӑ. Выртмалли мӗнле пулӑп? Так, Ӗҫе пӗтереймесен ӗҫе пӗр чухне так. Ӗҫӗ пӗтмест. Уйра пулсан паранке кӑлармалла. Ачисене те пӑхмалла. Ӗҫӗ чӑнах та нумай та йывӑр пулнӑ. Кирилловсем иккӗшӗ те ӗмӗр тӑршшӗпе колхозра ӗҫленӗ. Нина Поликарповна ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Алексей Алексеевич 46 ҫул строительство бригадирӗ пулнӑ. Алли пур ӗҫ патне те ҫыпӑҫнӑран ялти ҫынсене те пулӑшсах тӑнӑ. Кӑмака тумалла-и, ҫава туптамалла-и, йывӑҫран кирлӗ хатӗр-хӗтӗр касса кӑлармалла-и, ял ҫыннисем ун патне утнӑ. Вӗсен ҫемйи пирӗн ялта сам ӗҫлекен ҫемье. Ӗмӗрлӗхпе ҫапла ӗҫлесе ҫапла тума пултараҫҫӗ. Ири-тавра карти-хурри, ҫурчӗ таврашӗ пурте тирпейлӗ вӗсен. Хӑйсем те питӗ кӑмӑллӑ. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр Кирилловсем алӑ усман, малашлӑхпа пурӑннӑ. Виҫӗ ача ӳстернӗ, вӗсене мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канури мӑшӑр мӑнукӗн ачисене ӳстерме пулӑшать. Библиотекӑра, клубра мероприятисем тӑватпӑр. Ҫавӑнпа вӗсем чӗнсессӗн кӑштах систерсенех уже чупса ҫитеҫҫӗ. Тутлӑ кукӑль пӗҫерсе хӑваратпӑр. Мӗн те пулсан ҫумне чиксе ҫапла хӑналатпӑрса. Ял кунӗсенче вӑл ӗлӗкхи чӑваш тумне тӑхӑнса тухса ну, аваллӑха асилтерет. Юрӑ юрласа парать. Ҫирӗп ҫемье вӑрттӑнлӑхне Кирилловсем пӗр-пӗрне хисепленинче, ӗҫре, ачисемпе мӑнукӗсенче кураҫҫӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн юратнӑ ҫын хаклӑланса, туйӑм вӑйлӑланса ҫеҫ пырать теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков.